Karl-Heinz. Karl-Heinz! Warum hast du eigentlich en Helm auf? Ja, immer, du hast immer en Helm auf. Warum? Mein Helm? Ja, mei, wegen Ding, wegen Sicherheit halt, Helm. Do fehlt nix, do. Aber du schaust heit dimmer wie sonst. Du schaust sonst aa, aber heit schaust noch dimmer. 100%. Was is denn los? Sag halt, mir sin unter uns, sag halt, was hast denn? Ja, du, dieses Problem hab, weißt, irgendjemand muss mir helfen. Ich weiß da nicht, wie ich da tun soll. Warum, Karl-Heinz, was is denn? Was brauchst denn wieder? Ja, weil ich hab doch diese kennengelernt. Da im Internet hab ich doch diese kennengelernt. Ja, diese, ja. Und die möcht jetzt, hat gesagt, sie möcht mit dem Handy en Dirty Talk möcht sie machen, übers Handy. Ich hab keine Ahnung, was das is. Ha? Ja, und wie schaut's aus? So, wie schaut's aus? Was man? Ja, mei, was heißt? Wie schaut's aus? Gell? Was heißt, wie schaut's aus? Also, ja. Geht, gell? Also, passt schon. Ja, ich hab's jetzt aa noch nicht gesehen. Also bloß, aber ich sag, gell, lieber den Spatz in der Taube als die Hand auf dem Dach. Oder wenn man, ja, und von dem her, ja. Dirty Talk. Keine Ahnung, Dirty Talk. Ja, das wird so schwierig, wird das nicht sein, das bringen mir schon zusammen. Dirty Talk. Dreckert, dreckert halt, irgendwie. So hast deine, ja, Schuhe sind nicht dreckert. Müsst vielleicht dein Gesicht nur ein wenig, aber sollt halt schon passen, dreckert. Dreckert bist du. Stimmt. Ja, stimmt. Also, was schreib ich jetzt? Ja, oh weh. Na, stimmt. Wart lieber, bis sie schreibt. Lass sie anfangen, dann, ja, is gescheiter. S2. Das wird was werden. Ui, jetzt is was gekommen. Was? Ja, lies vor, lies vor jetzt! Was hast du an? Hä? Ach Gott, was du anhast. Du, was du anhast, möcht's wissen. Ja, du weißt doch eh, meistens am Fernseher, gell, einmal am Radio. Aber sonst, was soll ich denn anhaben sonst? Na, du Dork auf ein Gewand! Welches Gewand du anhast? Ja, aber warum möcht die wissen, was ich für ein Gewand anhab? Ja, das is Smalltalk halt wahrscheinlich. Kennst du Smalltalk? Ganz normal. Meine Güte, das macht man halt so. Schreib halt, schreibst, meinen Feinripp Boxershort-Schlüpfer. Schreibst. Schreib das. Boxershort-Schlüpfer, schreib das. Das is gut. Was schreibt's denn? Nur eine Boxershorts? Fragezeichen. Ja, aber natürlich, ja, sag einmal, meint die, dass ich zwei Unterhosen anhab, oder? Ha? Was? Oh mei. Die hat das nicht kapiert. Die hat das nicht, nein, hat's nicht. Mei, oh mei. Ja, schreib halt, und du? Was sie? Frag sie, schreib, und du? Und, was schreibt's? Sie hat ein Bildl geschickt. Ein Bildl? Bildl? Zeig her! Oh Gott, was is denn das? Hat das Knie? Das is Knie, oder? Das, ja. Das müssen Knie sei. Do unten. Was hat's denn geschrieben? Wie du siehst, hab ich nix an. Ja, spinnt denn die Alte? Der der gehalten, meinst du, wird's dem mit dem Ischias hat? Die kann sich überhaupt nimmer rühren. Also die spinnt doch. Mal do a Unterhemd anziehen wenigstens. Du stellst di aber aa schon, also weißt du was, lass mich das machen. Tu das Handy jetzt her. Ja. Ja, wenn's meinst. Au! Herrgott, du Depp! Drum hab ich immer einen Helm auf. Ja, ich bin gar nicht so blöd, wie die Leut immer sagen. Ja, klar, dass do a Hamm nix hilft, Herrschaftszeiten. Du, der PIN, is das noch 1234, der PIN fürs Handy? Na, nimmer, ich hab ihn geändert. Das is jetzt 1234. Ja, das andere war mir zu unsicher, weißt. Oh, was schreibt's denn? Oh. Ich finde dieses Schreiben langweilig. Kannst du mich nicht besuchen? Also du. Die is gut, ich darf nimmer fahren. Schon wieder. Wenn ich dich zum Übernachten einlade, schenkst du mir dann was? Also, ob du ihr was schenken? Ja. Ohrstöpsel. Ihr so schnarcht. Halt, pass auf. Ich würde mir was wünschen, das mit S anfängt und mit EX aufhört. Was möcht denn die mit einer Storflex? Jetzt is aber in Farbmelle, Alter. Eine nach der anderen. Ah, schon wieder was. Wart. Psst. Ich stehe total auf Spielzeug im Bett. Bringst du was mit? Karl-Heinz! Karl-Heinz, du Hund! Von mir aus, ich nemm schon was mit. Aber, ja, was meint, Ding? Lego-Polizei oder vielleicht Matchbox-Autos? Matchbox-Autos? Mir is das, nemm ich schon was mit. Alle. Schon wieder, warte, warte. Ich werde dich glücklich machen. Frag se einmal, was sie für ein Weißbier daheim hat. Frag einmal, schreib se einmal, was sie für ein Weißbier daheim hat. Und das tät mich schon interessieren. Ich habe nur Prosecco und Oettinger alkoholfrei zu Hause. Was? Ja, die sollt ma bloß mal in Ruh lassen. Spinnt denn die? Ja, ja, du, das Handy mach, das is ja schad um Zeit mit der schreiben. Ach, so ein Zeig. Na, ja, wirklich nicht. Wahnsinn, oder? Also mit dieser Technik, da musst du so aufpassen. Da häst du jetzt so, boah, da hast du nochmal Muskel gehabt. Na, lass dich ja nimmer auf sowas ein. So. Ja, du, ich muss eh packen. Ich muss. Alter, dieser Sitzsack, gell? Was ist da los? Geh hin! Hey, Binder.